Patron elektrikli bir aynısı. Şaka yapıyorsun. Hadi bakalım. Üstte de hiç harika oldu.
Şu an bu su içilir ya. Balık avlamak için. Burada Barış Manço'nun evi var değil mi? Manço'nun diye biliniyor şu ev ama değil. Yok değil mi? Biliniyor ama değil mi? Barış Manço'nun vefatından sonra Lale Manço'nun ikinci eşi. Ya hani iki kişi arada, bir işim yok ya.